Ha All India Radio Kohima, khito khinu 17, kam 2022. Kheakü 16 kingbah atekheak thürü zochoh kheanü lande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak kiuyung kiubah uksünode kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. MGNREGA sho, shua ahori müchihbah le lade, alakhi shua hori müchihbah le, alakhi yimütsan shihpü thsungkheak, RD department hode committee member mahsam mokhita ludo. NSDMA hode, muju kim ching public mihtsürübo alala, khide kurhangde alashihpü mükheahshihdo. DC Niuland Ajit Kumar Verma hode, Niuland town ching mümütsan mükhide, alo jihkhi yo permitbo ju alalabah jihpü thsüla. Thiyusheakbo akhinü shuthsüde khülang a soshihchoh. Rural Development Department hode, Phomching Block Mon District bukkhüp, Village Development Board, Lungzang kiulong, MGNREGA sho, shua ahori müchihbah le lade thade alakhi, yimütsan shihpü thsungkheak, Additional Director nü aberü thsübah le, Departmental Inquiry Committee member mahsam moyokwa ludo. Thiyusheak akhiukshihkhi ching, Rural Development Department yo Joint Secretary, Polan John nü athakhi, Inquiry Committee nü arü yusheak ju, notification jihbah dunglim, nimung 15 nü sorkar kilim khiungshihpü, thibah le la. Secretary nü athakhi, department nü Mon yo Deputy Commissioner bebah le, Lungzang VDB ju a, sorkar nü action müluchoki khiungde, ido zobah lade thado. Deputy Commissioner Niuland, Ajit Kumar Verma hode akhuhlim, Niuland yo Additional Deputy Commissioner Office lakhi, GA Rest House, Quarter tüsho Niuland Town bukkhüp, püpü District Administration diam, mükhi müra dangpung, aku ching thiyukhüm lukhi mülade, mümütsan mükhide alo jihkhi yo, permitbo ju alalabah jihpü thsüla. Verma nü athakhi, side agreement khah thrüt thsakhambah le alakhi nangde, individual kilim sorkarnü, jihbah le alakhi alobo ju a, sorkar yihnüpü thsüde akhiuksho, alala alulopü lade thado. Api hode alo yo permit holdersbo kilim, alalanü, phümütsan nü kheahpü thsungkheanü, nihbe nihbe yo permitbo ju, amüngühnü DC office ching handarünü akhiungshihpü thido. Deputy Commissioner hode, shenüshe alo yinde, thülode tüsho, permitbo ju, jiachihde, alapü mükuk tükhi mükheahshihdo. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA Home Department hode, state ching muju azahbah le, kiking tüsho, tümünbo arüpü lakhi thsungkheak, public mihtsürübo alala khide adenadode tüsho kurhangde alashihpü mükheahshihdo. Arübe nimung thsungkheak, tsüngki nirü yusheak mükheahshihde, NSDMA nü athakhi, NSDMA weather system chingnü, tsüng arüpü yimkhi kinangde, state ching ahokhi barü dükheak, tsüng ju Dimapur ching, 161.25 mm, Peren ching, 371 mm, tüsho Kohima ching, 382 mm, arübah le alakheah tüsho, state ching awung mükheak dangpung, tsüng khide müküpde arükhi hode, adükhün lobo ching, ke jikhiukde kingde arübah le alakheah de thado. Department nü athakhi, awung mükheak lim tsüng khide müküpde arükhi hode, Dhansiri tüsho Chadi keto ching, ke ju mikhiukde arübah le, keto mahne müchinü chibung, Tomokhia tüsho, Dhansiri mükheak, ke king arübah le alapü kuklah de thado. State dangpung khürü ching, tsüng mutuklode arükhi hode, dangpung ahihkhüh ching tümün münde, limrobo she yihdobah le alapü kuklah. NSDMA hode, ju kim ching mihtsürübo rhangdung khümkhitde alashihpü thsungkheanü, yihnüpü lakhi lüpdükhi, atsang alimde tüsho adenadode alashihpü, department tüsho agenciesbo kilim thibah le alakheah. State capital Kohima ching, Kohima tüsho püpü dangpung ahihkhüh ching, muju tsüng arübah le alakheah. Ju kim ching Peren, Kohima, Wokha, Mon tüsho Tuensang, harü district ching chinchobe bebah, tsüng khide arüpü mükheahki lakheah. Nagaland state dangpung alala ching, arübe nimung chingshe, tsüng apung khide müküpde arüpü la. Jumonü ha thsungkheak, NSDMA hode, public mihtsürübo kilim amüngühnü, khide adenadode tüsho kurhangde alashihpü mükheahshihdo. Public mihtsürübo shenüshe, tsüng apung arüchoki, sangdung bukkhüp tüsho, ke mungyan yancho yancho mibinshihpü mushudo. NSDMA hode, DDMS tüsho, line departmentbo alalanü, Ha muju kim ching tsüng apung arübah le mihtsürübo rhangdung dükheakpü tüsho jakam thiyambo thsümünimbe lakhi khümkhitpü thsungkheaknü adenado de alashihpü mükheahshihdo. Mokokchung mükheak ahihkhüh ching kheaknubo shebah le alakhi ju African Swine Fever tüsho Porcine Reproductive and Respiratory Syndrome dukthsüde mulong rüngde alakhi thsungkheaknü ashekhi yo samplebo ju lubah le North Eastern Regional Disease Diagnostic Laboratory Guwahati ching mühabah le la dükhi District Veterinary and Animal Husbandry Officials hode mükheahshihdo. Officialsnü athakhi jurü resultbo ju a parü khülang dunglim lang angüpü kuklah de thado. Ha thsungkheak department officials hode public mihtsürübo kilim biosecurity atsünü kheahde alapü, kheaknu kilim amümütsankhi shi mükippü tüsho kheaknu yam ching poultry wuhnubo yancho yancho beyuka chotsü choyungde mülashihpü mükheahshihdo. Tümütüsho kheakü ASF dukthsübo nangde ju a atsü ngüpü thsüde moli ju müla. Jumonü department hode kheaknu shi akamde alarübo alalanü khide adenado de alashihpü mushudo. Thiyusheakbo All India Radio Kohima chingnü mutuklode nüsabo kilim kheah soshihchoh. Nüsanü yusheak a News on AIR app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Peren town thrünkhitbah le arükhi kam 25 ki müshide Capacity Building of Youth in Health and Well-being münchi ju üni Peren town chingnü ludo. ADC Peren Kirangding Hikui hode Health and Family Welfare Department Peren kilim arünü athunuzürübo thsungkheak hanangde platform atsü jihkhi dünkheak asühkhi mükheahshihdo. Api hode akherübo kilim tsümüshang yungmüshang kukrukbo ahorikhi chingnü tsokhide alashihpü lümlungshe jihdo. National Service Scheme Cell tüsho Nehru Yuva Kendra Sangathan hode Department of Youth Resources and Sports Nagaland sorkar kheaknü arung lubah le Japfu Christian College kheak atrochihde Swachhata cum Yoga Day khekhikhi nimung ju Honibar nimung Japfu Christian College Kigwema yo Indoor Stadium chingnü leangkhibah le ludo. Yoga instructor Ayush Mission Kilhozase Lawrence nü athakhi International Yoga Day nimung ju a June khinu date 21, 2015 kam chingnü tankihbah le leangkhi lude la. Apinü athakhi ha münchi ju a mihtsürü azürü azorü tüsho kingaün alala chingnü leangkhi lupü kuklah de thado. National Sports Academy NSA Management Committee Imphal hode National Sports Academy Imphal ching 2022 tüsho 2023 kam thsungkheak archery, boxing, judo, taekwondo, weightlifting tüsho wrestling harü yo admission lupü thsungkheaknü akherübo kilim selection test tüsho recruitment ju alupü thsüla. Ha thsungkheak Directorate of Youth Resources and Sports Nagaland hode form ju office kim ching Directorate Office Kohima chingnü arünü alushihpü mükheahshihdo. Arünü athakhi form ju alala fill up thsübah julung Naga Hospital Kohima chingnü zübekhi kam mütsan mükhikhi jingyanbe tüsho medical fitness test thsükhi harübo alala yukbah le akim ching handarünü ajihbea de thado. Form submission thsüpü akheam nimung ju a ha khinu date 31 labah tüsho test ju a arübe khinu akhuhbe barü yung alalashe mahnepü barü dükheak Imphal chingnü alupü thsüla. 100 kipü Kohima Super Cup ju a küni Indira Gandhi Stadium Kohima chingnü tankihdo. Nimung 15 ahoripü lakhi tournament küpü ju a Kohima Town Club KTC hode club 17 bebah leangkhibah lude la. Akhimshuhkhi match ahorikhi ching New Market FC hode Crimson Club kilim goal 10 by 1 yukjihbah le akuk ju ngüdo. Nithung Mark New Market FC hode akhuhbe thsüde tournament ching score thsübah le alakheah. Akhimshuhkhi münchi ching thiyudayukde Superintendent of Police Kohima Kibithuto Sopinü athakhi football games hode keoniorü tüsho müyamrü khülangnü khülang dükheak mungtsü thsakhambah le ju hode müktsü hütsachihde alakhibo lüpdükhi dükheak abahshihde lachoh de thado. Organizersbonü communitybo football ching shuhkihde alapü thsungkheak mükheahkhi zobah le leangkhi lude alakhi dünkheak thade Sopinü athakhi Nagarübo ju a thiyuronü football muzhorü khülang a junangde games atsüdakbe khülang ching shuhkihde alapü thsungkheaknü playersbo yo standard upgrade thsüjihpü ju khide yihnüpü lah de thado. Sophie hode KTC kilim athunuzürü playersbo mütsanbah le academy training jihde alapü thsungkheaknü sorkar kilim sponsorship thsungkheak yukhiungde alashihpü lümlungshe jihdo. KTC President Dr. Vikitoli Beninü athakhi football ju sustainable games khülang kamshihpü thsungkheak alalanü games ching atsüdak larü tüsho communitybo shuhkihde alapü ju yihnüpü lah de thado. Dr. Beni hode sorkarnü games shuhkihpü thsungkheaknü organizers tüsho club pudungrübo kilim sho arung jihde alabah de thado. Shido animung inchi 11:60 ying ching A Yomi FC tüsho United Brothers tüsho arü lim inchi 1:60 ying ching Barak FC tüsho Wolf 11 FC harübo ahorüpü thsülah. Thiyusheak khihni ching arün thsüde adungto mükbo khülang ki khüla soshihchoh. MGNREGA sho shua ahori müchibah le alakhi yimütsanshihpü thsungkheak RD department hode committee member mahsam mokhita ludo. NSDMA hode muju kim ching public mihtsürübo alala khide kurhangde alashihpü mükheahshihdo. DC Niuland Ajit Kumar Verma hode Niuland town ching mümütsan mükhide alo jihkhi yo permitbo alala abah jihpü thsülah.